nii , tere , Svea . tere . mida teeb Tallink hotellide turundusosakond selleks , et Eestit külastavad inimesed peatuksid just siis Tallink hotellides ? Me kindlasti jälgime, et selle külalise esimene samm, mille ta virtuaalselt juba meie kodulehel teeb, oleks nauditav ja sealt edaspidi ka kõik, mida ta meie juures siis proovida tahab nii hotellis kui ka linnas, et me omalt poolt loome siis tooteid, mis võiksid aidata külalisel siis näiteks majutuspikkust pikendada öö võrra või paari võrra. Selleks teeme koostööd siis hotelli erinevate osakondadega liidame teenuseid kui ka siis tegelikult linna ja ka riigi erinevate vaatamisväärsuste ja huviobjektidega. Et see kogu see tervik on see, mida me kliendile pakume, et ta jõuaks siis kõigepealt Eestisse, siis Tallinnasse ja siis meie hotellidesse. Okei, kui rääkite nagu turunduse poole pealt, millist sisu te selleks loote või millist sisu te veebis teete selleks? Me kindlasti anname selliseid häid vihjeid, mida siin koha peal teha. Et eelkõige klient, et ta valiks üleüldse, et ta tahab Eestisse reisida, ongi oluline nagu luua see motivatsioon, miks ma tahan tulla, mida ma siin näha tahan, mida siin uut on, et me püüame olla ajaga kaasas käia kogu aeg, et kui siin midagi uut avatakse, siis sellest võib leida ka infot meie koduleheküljel. Et see koduleht on kindlasti nagu praeguste reisimiste juures on kindlasti nagu väga-väga tähtis, et oleks nagu päevakohane, seal oleks värske info ja just, et tekiks see reisimise motivatsioon, et miks ma tahan minna. Et see on meie jaoks kõige tähtsam, et keegi ei tule lihtsalt hotelli pärast reisima, et meie jaoks on oluline see sihtkoht, kuhu tullakse. Nüüd riik toodab erinevaid materjale, teeb erinevaid kampaaniaid, et tuua turiste Eestisse. Et kui efektiivsed need kampaaniad ja kui efektiivne see tegevus teie meelest on? Kindlasti on see väga oluline. Oleme tähelepanud seda, et kui see kampaania on selline äge või lahe, et siin tooksin just näite viimasest Rootsi kampaaniast Epic Estonia, kus siis anti võimalus nii-öelda osaleda ja loositi välja need, kes Eestisse reisivad ja siis valivad endale nii-öelda selle Eesti elamuse. Et siis sellistel kampaaniatel on kindlasti nagu suur mõju, et näidata just nimelt erinevaid võimalusi, mida siin teha. Et see vist käib küll igast mu lausest läbi, aga ma arvan, et see on kõige tähtsam, et leida nii-öelda see klient peab leidma selle, mille jaoks ta siia tuleb. Ja kui riik pakubki neid erinevaid nagu võimalusi või erinevate vaatanurkadelt näidata seda, et miks siia on huvitav reisida, mida siin teha saab, et siis see ongi see, mida nagu, millel on nagu tänuväärne tulemus, et sellistel lahedatel ja teistmoodi kampaaniatel, et mis eelkõige võib-olla puudutab ka lähiturge, et kus on juba, nende jaoks on Eesti võib-olla natuke nagu ka ära käidud juba, et siis tulebki seda uudsust tekitada. Et kas te ka ise jälgite, mis sellistes portaalides nagu TripAdvisor või Booking toimub ja et kas te teete sellest ka mingid järeldusi enda jaoks? Jah, vastame küll jah ja analüüsime lausa osakonniti seda, et mida on vastatud ja mida on kommenteeritud ja noh, hea näide on see, et kui me avasime oma spa hotelli, siis meie spa külastus ei kuulunud hinna sisse. Ja kui me analüüsisime oma tagasisidet Booking.com'ist, siis me tegime selleks suure Excel tabeli, kasutasime otsisõnu ja mis sealt välja tuli, et noh, kõige negatiivsem tagasiside oli sellele, et spa ei kuulunud hinna sisse. Ja noh, see oli piisav selleks, et teha otsus, et spa kuuluks iga külastuse, hotellikülastuse hinna sisse ja muutsime selle ära. Et see on kõige lihtsam moodus, et nii-öelda kliendi sellele soovile siis vastata või sellele negatiivsele tagasisidele vastata, et kui ikkagi pidevalt tuleb kommentaar hommiku söögi mingi teatud toote kohta või saia valiku kohta, siis tee sellega midagi, et kindlasti tuleb seda tähele panna, et me ise analüüsime küll ja noh, on asju, mida ei saa muuta ehituslikult võib-olla, aga kindlasti on palju, mida saab muuta. Aitäh! Aitäh!